Hyd yn hyn ar fan a lawr, mae DJs Elan a Mari, a Lex Gabor ac y Welsh Whisperer wedi ei herwgipio a'i herio i deithio 874 milltir o un pen o Brydain i'r llall. Mae angen iddyn nhw gadw at rhestr siopa arbennig. Os ydyn nhw methu a chael unrhyw beth, bydd y lle yn ychwanegu awr at ei amser terfynol. Hyd yn hyn, mae'r ddau dîm yn gyfartal o ran tasgau, ac wedi cwblhau 4 tasg yr un. Ond o ran pelltar, mae'r merched ar y blaen gan ei bod wedi teithio 234 o filltiroedd ac yn Cheltenham. Ar ben hyn i gyd, mae'r ddau dîm yn cael sialensa i'w cyflawni. Ddoe y sialens oedd cael y nifer mwyaf o retweet a'r genod oedd yn fuddigol. Ond beth yw'r dasg nesa? Eich tasg heddiw, fel tîm, fydd creu fideo music i'r gân sydd ar y CD. Bydd 1 awr ychwanegol yn cael ei ychwanegu amser y tîm gyda'r fideo gweithaf erbyn 6 o gloch. Dylwn ni fod yn iawn yn hwn. O'n i'n meddwl bod yn dweud bod chdi'n cael colli awr os mae'r fideo chdi'n rybys. Ie, na, maen nhw'n mynd i adio awr i thing ni, os Os mae'n mae fideo'n rybys. rybys. O, maen nhw'n mynd yn amazing. Ni'n erbyn Lex Gabor a'r Welsh Whisperer. Elan, mae gen ni radd mewn theatr. A drama. Wel. Dech mae'n i gofod i'r can. A fi, ydyn ni'n cael mewn i ffynnu fath i'r can? Yna, oce. Hws Gwynedd. Hwn to. Hwna yw e? Ie, dyma dwi'n teimlo fyd Lex. Mae'n crap. Lle mae'r dance break? Lle mae'r auto-tune? Ia, ddau dîm wedi dall mai Ows Gwynedd ydy'r artist, ond unwaith eto mae Lex wedi cam ddall y sialens. Wel, it's neud yn really shit, like neud mewn un take, just bod mae'n really crap. Wnaeth ddim ennill wedyn. Ha? Wnaeth ddim ennill wedyn. Wel, ni'n angen creu yr un weithaf. Na. Yr un gweithaf, mae awr yn cael ei ychwanegu. Oh, right. Fi'n deall. O'n i'n meddwl ta'n creu yr un gweithaf i ennill. Fel ddeudan ni Lex, awr ychwanegol yn cael ei ychwanegu i amser y tîm gyda'r fideo gweitha. Hawdd, dyri! Efo ni sy'n gwrdd ffilm o fe'n hynny? Fel tîm. Mae gennym ni tîm. Mae gennym ni tîm. O, reit, dyn ni'n dechrau twigio. So, nath ni'n colli'r mini-challenge ddoe, so heddi, bydde'n neis i ennill y challenge ma. Ni'n deserve fe. Beth sy'n bod nawr? Ti'n moody as fuck, man. Does dim team spirit ma. Ni'n angen creu music video fabulous. Der ymlaen. So, ar hyn o bryd, dyn ni newydd gyrraedd, wel, dyn ni'n ganol Lloegr yn rhywle. A dyn ni ar fi'n mynd i ffilmio ein music video ni. Dyn ni basically'n edrych am fel rhyw fath o parc. Dyn ni'n mynd i wneud stori gariad sydd yn mynd yn sir. Mae'n cyd-fynd hefo y gan. Dda gweld fod y merched neu Sasgwad wedi dallt lyrics y gan, sy'n fwy nag gallwn ni ddeud am Lex am ddallt map. So pa rewl ydyn ni eisiau dilyn? Wel, sa'n gwybod ble ni yn cyntaf. Rwy'n lyfyn hyn. Ni wedi dod off yr 82, kind of. Ti'n dod at y diwedd hwnna. So, lle mae'r turn-in i Glasgow i fynd? Glasgow yw hwn. Ni'n mynd Glasgow? O, gofos fi. O, mae Glasgow yn lle mawr. Ie. Tensiwn i weld yn amlwg yn fan Camp Sinatra, ond yn fan Sasgwad mae cael gwneud music video un o gynion y Wain Gwynedd yn plesio'n fawr. O ydy Gary Barlow Cymru, achos mae'n yn sgwennu hit ar ôl hit yn ni, fatha Gary Barlow. Ew, na ti compliment, House. A'r merched a'r tîm wedi ffeindio parc yn Worcester, sut hwyl maen nhw'n gael arni? She's mine! Yr olygfa yna oedd fi a Ows, jyst yn gael laff a jyst bod yn cariad. Banter ar y boncyr. Mae Elan yn gweld ei chyfle hi a mae'n herwgipio fi nôl. Ian, ddew. Ydy'r hogian agos at Gretna Green? Mae yna ffyrdd sydd yn mynd lawr tuag at ardal Carlisle. A ni'n gobeithio mynd ar bwys y traffordd yr un fath o cyfeiriad. So nesa, dyn ni'n mynd i fod wrth ymwyl y fan. Yn neud bach o Bob Dylan hefo jyst geiriau yn lluchor o'r hyd i lle. Bob Dylan? Yn ôl sôn, mae Ows Gwynedd yn licio Bob Dylan. So, ti eisiau sgwennu pan ddaw o fory? Go! Yeah. Ti a fi wneud rhywbeth neis, a wedyn mae Gito yn cerdded tuag atyn ni. Yeah.
Ia, cynhyrchiad Sasgwad yn mynd yn ffantastig. Ond be mae'r ogia? Lle mae nhw arni? Mae'n eitha anodd i'r ddwy o ni. Fi'n useless ar y maps, a mae fe'n useless yn gyrru. Mae o'n flin efo chdi. So, ni'n mynd i gymryd slow-mo video o ti o flaen y fountain. 1, 2, 3. Honna di, gyda shot mor wych mae Sasgwad yn dechrau cael crowd. Hei, agwyddau, beth am tîm bwyd o... Shit, maen nhw'n dod i fyny. Hei, law. Oce, fi'n credu mae da ni popeth. So, let's go Scotland, guys! Da ni'n mynd i Alban, oce? Let's go Scotland! Gyda'r ogia wedi gadael Glasgow ers chwarter awr, mae sgiliau darllen Maplex yn gadael nhw lawr unwaith eto. Yeah? What? Be? Ti'n y index. Be edrych am fucking Gretna Green? Y syniad oedd bod ti'n dilyn hwn, No. a fel bod ni'n cyrraedd llefydd, ti'n mynd i tudalen nesaf, fel Nes bod i ni'n colli'r gwybod. tudalen? Nightmare. Mae fe'n nightmare. Right, come on. Ie, yeah, ti'n dweud cywon, ond ble ni'n mynd nawr? Right, fi ddim yn gyrru, okay, does dim fucking clem dy fi sut i defnyddio map. Dwi'n deall hwnna. Wyt ti ddim, obviously. Wel, dwi yn. Well, obviously Ond pob tro dwi'n troi rownd, oedd hwn di cau ar y dashboard. Nes i colli'r tudalen, right? Slip my throat. Fuck this, man. Gyda camp sy'n atran ar y 10 iawn, mae Sasgwad ar y llaw arall yn Stoke-on-Trent ac wedi teithio 318 o filltiroedd. Dyn ni newi orffan ffilmio ein music video. Dwi'n teimlo reit excited amdano fi. Dwi'n meddwl bod e'n hilarious. Dwi'n meddwl bod e'n ffantastig. Ac ar ôl cymryd rhyw 5 munud bach, mae'r ogia fwy cytun. Gath ni'n rhyw fath o therapeutic chat yn gilydd. T'mod, no more cwrela. Mae gen ni job i wneud, oes? Wrth gwrs, mae 'da ni music video i wneud. Wel, os ni'n wneud fideo cerdd, mae'n amser i wisgo siacen yma. Ti eisiau wisg? Arogli. Nice. Mae hwn di bod rhan o bloc, mate. I can suit me man. Ar ogia meddwl am y music video, mae'r genod yn meddwl mwy am y rhestr siopa ac yn benodol am gyfarfod Cymro oddi cartra. Dyn ni'n trio Cysylltu. cysylltu hefo brawd fy mrawd yn cyfradd fi. Achos mae o'n byw yn yr Alban, Yn lle? yn Dumfries. Dumfries. So ni'n barod nawr, ni'n mynd i dechrau siwt o fideo ni. Ti'n excited? Ydw. Be ti'n mynd i wneud? Trio bod yn awd Gwynedd. Ti'n edrych yn very Emmerdale. Reit, tu allan i John O'Groats, mae yna le o'r enw Myr Eland. Mwy da. Sy'n sort o swnio fatha Mari Eland. Ydyn ni'n cael double a point os mae hwnna'n digwydd? Na, da chi ddim yn cael double a point, ond Elan a Mari yn ffyddiog o gyfarfod Cymro oddi cartra a dod y hyd i le efo enw perthnasol. A gyda Lex a Welsh yn gwneud fideo o Wain Gwynedd mewn un tec, na ni am y dasg heddiw. Job done. Am first take, oedd yn iawn. O'n i'n Dwi'n teimlo meddwl fel... Well ni fynd i Land's End, efe? Syniad da, Welsh. Dyma chi blast bach ar y fideos. Hwn mae camgymeriad oedd gafael yn y tîm ac fe wyddwn ni o'r cychwyn nad oedd gwawr i'n cariad ni ond pan ddaw y fory y beth farwel a roi pob dim yn ôl i'r gorffennol. Os ydych chi eisiau gweld y fideos yn eu cyfanrwydd, ewch ar wefan Facebook neu Twitter o lle. Tro nesa'r fan a lawr. You bitch! Yay! Scotland! Don't be a twat, seriously. Fi'n fucking casau fe mewn mor ymlaen. Ta pan ti'n gyrru am ages a ti just ddim yn meddwl bys ti byth yn cyrraedd rhywle?